Tere! Minu nimi on Deivi Torm ja olen töötan tagasi kooli algatuses iga päev. Ja täna on mul suur rõõm ja au sisse juhatada üks e-külalistund. Räägime täna siis sellest, kuidas elada üle ebaõnnestumised ettevõtluses viisakalt. Ja see on üks huvitav asi, et selleks, et midagi õppida, ikka juhtub, et me ebaõnnestume. Et selline loomulik asi nagu ebaõnnestumine on midagi, mida me igaüks mingitel ajahetkedel kogeme, aga see ei ole nii raske sellega leppida. Kuidas siis sellest ebaõnnestumisest ikkagi õppida? See on see küsimus, mida me täna erinevate lugude kaudu püüamegi õppida. Ja mul on suur rõõm kohe sisse juhatada kolm erinevat startupi ettevõtjat. Nad on kõik edukalt alustanud vähemalt sellepärast, et nad on saanud Prototronist oma ideele rahastuse. Ja, aga nemad on ka juba oma protsessis erinevaid kogemusi saanud ja kohe kuulemegi kolme erinevat lugu. Veel on hästi huvitav meie jaoks see, et esmakordselt me teeme seda ülekannet nii, et me läheme live korraga New Yorkist, Tallinnast ja Pärnust. Nii et hoiame pöialt, et meie täna ei ebaõnnestuks, aga vaatame, kuidas läheb. Esimesena ma palun oma lugu rääkima Mareki, kes on Transformative AI-st ja kohe lülitumegi New Yorki. Tere, ma olen Marek ja ma olen osakeste füüsik. Minu lugu sai alguse sellest, et ma õppisin Edinburgh ülikoolis füüsikat. Seal olles ma kohtasin tuntud professori Peter Higgsiga, kes on teada selle poolest, et ta 1964. aastal postuleeris Higgsi osakese olemasolu ning millest ta võitis ka hiljuti Nobeli preemia. Minu kohtumine temaga andis mulle palju innustust ja siis sellest tulenevalt otsustasin ise ka astuda osakeste füüsikasse ja alustada just nimelt Higgsi osakese mõõtmisega, mis oli suurepärane ajastus sellepärast, et minu töö algab uud enne seda, kui see ka avastati 2012. aastal CERNis Genfis. Ja siis sellest tulenevalt astusin doktorantuuri samas valdkonnas, endiselt osakeste füüsikas, kuid seekord siis Cambridge'i ülikoolis. Ja veetsin sisulist 4 aastat, tehes erinevaid mõõtmisi, algselt Higgsi osakesest, seejärel kaksisvee osakesest. Ja tegin seda tööd LHCB eksperimendis, mis asub Šveitsi Prantsusmaa piiril, umbes 100 meetri sügavusel maa all, mis on näha ka minu selja taga seal esimesel pildil. Ja siis 2016. aastal ma olin jõunud punkti, kus ma olin lõpetamas oma doktorantuuri ning tuli valida ja mida ma teen oma edasise eluga edasi. Ja ma otsustasin, et just nimelt ettevõtluses ma saan end kõige paremini realiseerida. Ma tunnetasin instinktiivselt, et on palju erinevaid eluvaldkondi, mida on võimalik muuta paremaks, kasutades neid samu ideid, mida me kasutame CERNis ja tuua sealt välja töötatud innovatsiooni mujale maailmasse. Ja ma otsustasin, et parim viis seda teha on ühi Londonis baseeruva ettevõtlus inkubaatoriga, Entrepreneur Firstiga, EF, mida te ka nägite seal slaidi peal koos kahe selle fondi kaasasutajatega Alice ja Matt olid seal laval. Et siis selle fondi ja inkubaatori eesmärk on siis toetada ja rahastada idufirmasid. Minu esimene idee oli astuda investeerimisfondi, mis näeb välja umbes nagu seal pildil. Ja minu idee oli luua algoritme, mis on võimelised kauplema Londoni ja aktsiaturgudel. Ehk siis teisesõnu ma tahtsin kirjutada programme, mis automaatselt langetavad otsuseid, millised aktsiaid müüa ja millised aktsiaid osta. Ja see kukkus täielikult läbi. Ma ei suutnud leida kaasasutajaid, ma ei suutnud leida
niši, mis eristaks minu ideed ja minu tegevust teistest konkurentidest ning ma ei suutnud leida investorid, kes oleks valmis rahastama kogu seda tegevust. Mis ma selle käigus õppisin? Ma õppisin ära tundma halbu idufirma ideid kiiresti. On üks tuntud idufirma printsiip siin, fail often, fail fast. Sest tuleb teadustada, et enamik idufirmasid kukub läbi ning tõenäosus, et üks õnnestub on tegelikult väga madal. Ja see, mis on siin kõige olulisem, on see, et kõik peab olema firma asutamisel paigas. Need peaksid olema ideaalne meeskond selle probleemi lahendamiseks, mis mul puudus täielikult. Vastupandamatu eelis, mida mul taaskord ei olnud 10-12 tuhande fondi ees, mis praegu eksisteerivad ning aktiivselt kauplevad aktsiaturgudel. Ning kolmas, investorite huvi ja võime rahastada, mis fondide puhul on 10 miljonit. Ning mis ma seal, et kui hüpoteesid osutavad valeks, ning kui faktorid ei klapi, siis on oluline end kiiresti ümber positsioneerida uuele ideele, mis tuleneb printsiibist strong opinions, weakly held. Kuid kõigele tänu sellele nendele õppetundidele ning sellele esimesele läbikukkumisele sain ma faktorid paika hoopis teissuguse ideega, kui kohtusin kahe kaasasutaja Josh Oppenheimeri ja Marek Reiga. Esimene on arst ning teine on masinõppe ekspert. Me koos leidsime, et me saame luua algoritme, mis aktsiaturgudel kauplemise asemel hoopiski tuvastavad tõsiste haigushoogude algust, kasutades siis erinevaid kliinilisi andmekogusid, mis näiteks kardiaalse äksurma puhul on EKG. Meil oli õige meeskond, et seda ideed realiseerida ning tänu sellele astusime ka firma 2016. aastal, mis on tänini edukas, tänini tegutseb ning hetkel töötab koos Põhja-Eesti regionaalhaiglaga ning töötame välja uut toodet nende kardiointensiivravi osakonnale. Et see on minu kõik. Aitäh! Aitäh Marekile! Kindlasti mõelge ka, et mis küsimused teile nende esitluste ajal tekivad. Kokku on meil, nagu ma ütlesin, kolm esitlus on 5 minutit ja siis võtame ka küsimusi teilt. Aga järgmisena lülitume otse siis Pärnusse ja Aleksander Shipitwise'ist räägib teile oma loo. Tere ka minu poolt. Shipitwise saigi tegelikult alguse siit samast Pärnust ja põhjus oli hästi lihtne. Meie perele kuulub mööbli disaini ettevõtte, mis tänavu saab 14 aastaseks. Kord, kui me abikaasa ja kolleegidega mööda maailma ringi rendasime ja leidsime mingi vägeva jupi mööbli Eestisse kliendile toimetada, siis selgus, et nendel kaupmeestel ei olnud ligipääsu lihtsale ja odavale logistika lahendusele, praktiliselt ühelgi meist. Sellest tekis idee, et äkki tehnoloogia saab siin juures aidata ja meil õnnestub ehitada üles mingisugune platvorm, mis ulatada siis nendele kaupmeestele selle probleemi lahendamiseks. Ja sellest alguse sai, me läksime kõigepealt TCD Garage 48 hackathonile. Ja võib-olla selline esimene klassikaline viga ettevõtjatel on see, et sa paratamatult kahtled endas andmata aru, et tihti peale sinust piisab. Et sul ei ole vaja nii palju seda erinevat oskust teavet selleks, et luua see esmane prototüüp. Ning me läksime sinna garaasi, mida oli päris palju, mida oli 7. meeskond. Ning selle tulemusena meil õnnestus luua selline esimene toimiv prototüüp, meil õnnestus teostada ka esimene müük, aga mida ma nägin, et see meeskonna töö ei olnud piisavalt efektiivne. Seejärel, kui ütleme siis me leidsime tõestuse oma ideele, leidsime tõestuse sellele, et see on realiseeritav digitaalmaailmas,
siis järgmisena me otsustasime suunduda kiirendisse, et saada korraga hästi palju kogemusi, teadmisi, nõu. See oli täiesti õige otsus meie poolt. Ma arvan, kõige õigem siia maani. Kui taaskord, mida ma tajun täna tagant järgi, et see meeskond, kellega me sinna kiirendisse läks, oli oma hulgalt liiga suur. Mis otseselt ja koheselt tekitas sellise delegeerimise tuhina. Kes siis ühte või teist asja teeb? Ja lõppkokkuvõttes, kui tagant järgi hinnata ja mõõta neid tunde ja minuteid, mida iga üks sellesse projekti algfaasis pani, no, siis mina võin öelda, et see töö oleks võinud olla oluliselt intensiivsem delegeerimist, oleks olnud võimalikult vähem. Ja tegelikult oluliselt väiksema hulga inimestega ma oleks jõudnud täpselt samasse kohta. Nüüd osalused oli ka üks selline klassikaline tehniline viga alguses, sellepärast, et see vahva punt, keda te siin pildid näete, kõik need inimesed on oma valdkonna professionaalid. Noh, tipud võiks öelda Eesti mõistes vähemasti. Ja asutajana idea autorina ma alguses lahkelt jagasin suusõnaliselt osalust kõigi vahel suhteliselt võrdselt. Aga kui me kiirendisse läksime, siis professionaalid panid meid paika tegelikult. Nüüd ütlesid, et lõpetage ära, et kui suhtajad kaotavad ära kontrolli ettevõtte üle, noh, andes nii palju osalust ära, siis lõpukuvõttest ei ole enam investeeritavad. Ning seal tekis koheselt suhete probleem. Ehk kui sul on juba midagi lubatud, noh, kes siis tahab sellest loobuda. Ja täna ma võin öelda, et kõige suurem hulk aega kulus meil valede inimeste peale. Me palkasime liiga kiiresti, me kasvasime liiga kiiresti, me kulutasime selle peale liiga kiiresti väga hinnalist investorite raha. Selle kõige tulemusena me õppisime väga palju. Shipitwise on teinud kaks suurt pivotit ja meie tänane idee on väga kaugel sellest, millest me alustasime. Ehk platformi ehitamisest me jõudsime tegelikult sinna, et me oskame kõige paremini uua tehnoloogiat, mis võimaldab digitaliseerida veotööstust, transportimaailma. Ja hetkel meil käivadki läbirääkimised mitme suure kontserni, kes täna tahavad liikuda edasi uutele turgudele ja meie tehnoloogia tundub nende jaoks suht asendamata. Mida täna teistmoodi teeksin? Seda, mida teen, rohkem tööd, vähem delegeerimist, rohkem usaldaks sinast. Ja seda ma soovin kõigile teistele. Aitäh Aleksandrile! Nüüd tuleme siia Tallinnasse, kus mina ka olen ja minuga koos, minu kõrval istub Terje Feelingstreamist ja annangi talle sõna, et ta saaks rääkida oma loo. Aitäh, Teibi! Minu nimi on Terje Ennamäe ja mina olen Feelingstreami asutaja ja tegevjuht. Minu kogemus on pangandussektorist. Ma olen olnud tööl erinevates pankades ja juhtinud kliendikogemusüksust ja kontaktikeskusüksust. Ma olen vahepeal töötanud jaeäris. Oma hariduse ma olen saanud Tartu Ülikool. Praegu õpin ma teenuse disaini ja juhtimist ja ma teen oma magistritöö järgmisel aastal. Lisaks sellele olen ma õppinud Tartu Ülikoolis ja magistrikraadi teemal Euroopa makseteenuste direktiiv. Ja oma bakalaureusekraadi tegin ka Tartu Ülikoolis ja see oli avalikus halduses, nii et oma hariduse poolelt olen ma pigem selline riigibürokraat olnud, aga eluaeg seotud erasektoriga. Selle kogemuse pinnalt olen ma teinud oma ettevõtte. Ja see just kui tundus loomulik käik selle või nagu loomulik rada selles kogemuses, mis mul on olnud ja see haridus, mis mul on olnud. Ja see viis selleni, et me panime kokku tiimi. Me osalesime häkätonil, mida tegi Telia Eesti
ja me otsustasime minna kiirendisse ja see kiirendi oli Soomes 3-kuuline programm selleks, et välja töötada lõplikult või täiendavalt see idee, mis meil oli tekkinud. Selles kiirendis tekkis mul harukordne võimalus kohtuda Nordea gruppi kontserni tegevjuhiga, kes juhib 3 ettevõtet, kus töötab 30 000 töötajat, kes teenindavad kokku üle Euroopa 11 miljonit klienti ja sellise võimaluse kasutamine oli meile erakordselt suur au ja me otsustasime panna kokku nii-öelda müügiloo ja läksime tema juurde siis rääkima, mida meie teeme. Ja sellel pildil on ka siis näha, kuidas mina entusiastlikult räägin Kasper von Keskülile, kes on siis Nordea gruppi tegevjuht, mida meie tahame teha. Ja minu esimene lause on selline, et meie visualiseerime klientide tundeid ajajoonele. Ja teate, mis ta siis ütles mulle? Ja siis? Mis siis? Kuidas see aitab mu raha teenida? Ja sellel hetkel varises minu maailm kokku. Ma ju ometi teadsin, mida ma olen ehitama hakanud, mida ma olen hakanud oma startupiga müüma ja välja arendama. Kuid see ei olnud nii lihtne selgitada ja selgus, et minu klient, kellele ma läksin seda rääkima, ei olnud sellest üldse huvitatud. Ja ma olin väga pettunud sellel hetkel, kus ma sain aru, et see ei olegi nii lihtne. See vastus sellelt kliendilt muutis väga paljut. See andis meile sõnumi, et ära mine lihtsalt arvama, et kliendil on vaja midagi, vaid tee eeltööd, mine uuri, küsi, ära oleta ja pärast seda kohtumist me tegime päris palju klientidega vestlusi, me tegime uurimistööd, mida nad tegelikult vajavad. Ja nüüd te näete siin meie platformi pilti, mis me siis oleme välja arendanud läbi selle, et me oleme tagasi küsinud klientidelt, mida nad tegelikult vajavad. Me teeme masinõppemeetodil mudeleid, mis aitavad kliendil aru saada, kas tekst, näiteks e-kiri või chat või kliendi tagasi seda, on positiivne või negatiivne. Lisaks sellele teeme me ka palju analüüsi sellel teemal, et mida üldse kliendid kirjutavad. Ja me oleme selles loos õppinud väga palju seda, et mida tähendab kliendiga koos arendamine, mida tähendab üldse kliendi uuringu tegemine. Siin näete pilte, kus ma räägin klientidega, kus me käime erinevates ettevõtetes ja uurime seda, mis on kliendi tegelik vajadus. Sest mina olen õppinud seda, et ära eelda küsi. Ja kui ma ei räägi kliendiga ja ma ei saa kinnitust, et tal on seda vaja, siis mul pole põhjust hakata seda välja arendama või sellele aega pühendama, sest ma ei tea, võib-olla ma teen seda oma lõpuks oma sahtlisse. Mul on olnud suur au töötada tiimiga, kes usuvad sellesse ideesse ja meil on olnud erakordselt põnev teekond. Me oleme läbinud palju nii-öelda rõõme ja muresid ja meil on üheskoos olnud erakordselt tore. See on arendanud meid väga palju just nimelt tehnoloogilise või nii-öelda maailma tasemel tehnoloogia kasutuselevõtmisel ja me teame, mida selles piirkonnas kliendid vajavad. Ja siin see viimane pilt näitab siis seda, et see sama Kasper, kes ütles mulle, et so what, mis siis, et tal ei ole seda vaja, on 2 aasta pärast, 2017, me läheme tema juurde tagasi ja tema nüüd kasutab meie teenust, mille me oleme välja arendanud ja on üli rahul olev klient, väga suur klient. Aitäh, Terjale! Nii, võtame mõned küsimused ka. Kohe esimene küsimus tuleb Markile. Ja Mark, sa end tundsid,
kui sa oma esimese idee pidid kõrvale jätma ja kuidas üldse sellisest tundest, et ma ei taha loobuda või kas see on õige, kuidas sellest üle saada, kuidas edasi minna? Ja, ma arvan, et võibolla oluline on niimoodi idee algusfaasis mitte üleliia nagu emotsionaalselt kiinduda sellesse ideesse. Et on väga palju asju, mis on veel väga palju asju, mida veel ei ole nagu teada, täpselt ja aru saada. Ja kui sa väga nagu pimesi sinna kohe sisse tormad, väga sügavuti, siis nagu kõige tõenäolisem tulemus ongi ebaõnnestumine sellepärast, et sa ei ole veel valideerinud kõiki hüpoteese, sa ei ole veendunud selles, et sa oled õige ja meeskond õigeks selleks ülesandeks ja siis tõenäolisest on tulemus ka läbi kukkumine. Ja parim õppetund ongi auksed võimalikult külma närviga ja kriitiliselt hinnata kogu selle tegevuse potentsiaali. Mm-hmm. Aitäh! Ma nägin, et Aleksandri noogutas pead selle vastuse peale. See tundub, et sa oled nõus sellega, et ei tasu liikselt kiinduda oma esimesse ideesse. Aga ma küsin sinu käest edasi, et mida sa järgmine kord teeksid siis tiimi valimisel teisiti? Kasutasin üksjagu soovitusi, kuna meeskond pidi kasvama meie arvates päris kiiresti. Täna ma eelkõige teeksin need tööd ise ära, et aru saada, mida täpselt üks meie kompetents eeldab. Ja ma kindlasti vaataksin seda, kuidas inimene pidiverdab oma alal esimese 2-3 nädala jooksul. Sest üldjuhul, kui selle aja jooksul ei tule mingit väärt sisendit, siis see ei ole selle startupi jaoks sobiv inimene. Mis see tähendab, deliverdab? Me tuleme kõik mingite ülesannete täitmiseks kokku. Ja tegelikult see olek suhtumine ja tööeetika, see on nagu käekiri, ta kas on või ei ole. Ja me tihti peale loodame inimestest paremat ja anname neile teise võimaluse, aga investorid meile teist võimalust ei anna. Ehk kogu saama tegijad, kes kui võtavad ette, siis teevad ka ära ja teevad ära kokkulepitud ajad. Aitäh! Ja nüüd Terjele viimane küsimus. Mis on üks selline konkreeti, mida teha, kui sa näed, et midagi on valesti? Mida siis ette võtta? Mis see protsess nagu sinu peas on? Et, mida ma, kas ma räägin kellegagi, kas ma mõtlen selle läbi? Kuidas tegutseda? Kui nüüd midagi valesti on läinud, eks siis tuleb ikkagi aru saada, kui valesti on ja mis suunas on valesti. Et teinekord võib olla valesti, võib hiljem ka heaks minna. Nii et mina arvan, et see konkreetne soovitus on, mida teha, tuleks ikkagi rääkida inimestega, aru saada, mis seis on ja teha plaan, mille järgi olukord lahendada. Nii, aitäh kõigile lugude jagamise eest ja me kõik, ma usun, hoiame pöialt, et teie startupid oleksid edukad ja et oma ebaõnnestumisest siis hästi õpiksite, edasi tegutseksite. Ja nüüd on aeg sellel maal, et õpilased teie saate ise edasi mõelda sellel teemal ja meie ütleme teile aitäh ja head aega!